Nyob zoo kuv ib tsoom phooj ywg, hnub no ces kuv Maiv Vaj yuav los hais ib zaj neej neeg na, yuav hais ib zaj neej neeg es tau 30 tawm xyoo no. Zaj neej neeg no ces tuaj rau ntawm tus niam hluas Maiv Xis thiab tus nim no hluas nraug nim no hu ua Kuam Yaj no na. Ces thaum ub ces Maiv Xis thiab nim no Maiv Xis tus hluas nraug nkawd ces ua nkauj ua nraug puag thaum tseem me me los nyob rau lub teb chaws, lub teb chaws Phu Loo os, nyob rau yav uas nim no Xias Khuam na. Thov txim ib tsoom phooj ywg los rau ntawm uas Kuam thiab Kuam txij Kuam nkawm Kuam tus nyab na. Ces zaj neej neeg no ces muab tuaj los rau ntawm tus niam hluas Maiv Xis os kom kuv hais no, es kuv muab piav rau saum huab cua. Es no kuv ib tsoom phooj ywg na, kuv hais zaj neej neeg no na, ces kuv sawv cev hais os, ces kuv hais rau Maiv Xis thiab Kuam nkawd na, ces nkawd ua nkauj ua nraug, ces nkawd nyob lub zos Phu Loo ces Kuam ces Kuam yog xeem Hmoob Yaj os, Maiv Xis ces yog xeem Hmoob Vaj na. Thaum nkawd ua nkauj ua nraug es nkawd nyob ua ke koom zej koom zos na, koom teb koom chaw os ib tsoom phooj ywg. Ces nyob nyob mus nyob los ces nkawd sib sib nyiam sib sib hlub. Ces mus ua liaj ua teb nyob hauv vaj hauv tsev, nyob zej nyob zos, koj mus qhov twg los kuv pom, kuv mus qhov twg los koj pom na ib tsoom phooj ywg. Ces nim no nyob nyob ces tsis muaj txoj hmoo thiab. Ces thaum lub hauv paus mas hais tias Kuam ces Kuam yog Maiv Xis tus phauj no na. Kuam yog Maiv Xis tus phauj nim no mus yug no, mus yug Kuam no na. Ces Maiv Xis, Kuam niam txawm tuaj pom Maiv Xis ces yog dab laug yug ces nim no tuaj tuaj ces nws txawm hais tias ub nws nyiam no na yom, nws nyiam Maiv Xis ces nws cia Maiv Xis rau nws tus tub yuav no na. Thaum lub hauv paus kiag os ces nim no Kuam niam thiaj li mus qhia Kuam ces Kuam loj ces Kuam loj tsawv tsawv ces Kuam thiaj tuaj nrog Maiv Xis ua si mus ua liaj ua teb nyob nrog Maiv Xis ces ho rov mus tsev ces pub qaib pub npua ua liaj ua teb los yeej nyob ua ke tsis deb tsis ze, nyob koom zej koom zos ces koj lub tsev tsis deb kuv lub tsev tsis deb koj xwb na. Ces no Kuam niam yeej hais tias kom Kuam tuaj tham kom tau Maiv Xis ces yuav Maiv Xis rau Kuam no ib tsoom phooj ywg. Ces thiaj li tham tham mus tham los ces Maiv Xis thiab Kuam nkawd ho cia li sib nyiam na. Ces nkawd yeej ua nkauj ua nraug nkawd sib sib nyiam ces nkawd loj. Tom qab no ces nkawd loj ces Kuam los Kuam muaj hnub nyoog, Maiv Xis los Maiv Xis muaj hnub nyoog na. Ces no Kuam txawm hais rau Maiv Xis tias Maiv Xis, wb sib tham tau muaj 3 xyoos no lawm ces koj los loj kuv los loj lawm ces cia wb sib yuav no na, es koj puas kam yuav kuv no? Ces Maiv Xis txawm teb tias kuv kam kawg, tab sis tab tom txog peb lub tsiab peb caug ces nim no yuav los yuav xwb tiag, tab sis tos peb nkaum taw qaib tag hu plig tas tso, yuav yuav los wb mam li yuav no na yom. Ces thib no ces Maiv Xis thiaj li thiab Kuam nkawd thiaj ncua ces ua ciav Kuam muaj ib tug tij laug no na, ces txawm mus coj tau ib tug hluas nkauj los thiab lauj, los yuav thiab lauj. Ces Kuam niam thiab Kuam txiv lawv txawm hais tias kom Kuam txhob rawm yuav Maiv Xis tso no, nyob hnub puav tso hli puav tso mam li yuav no na. Ces Maiv Xis thiab Kuam nkawd thiaj tsis tau sib yuav rau lub tsiab peb caug no na. Ces nyob nyob ces Maiv Xis tus txiv no txawm tuaj, lawv txawm tuaj mus nrhiav nyab no na. Ces lawv txawm tuaj txog no Maiv Xis lub tsev lub zos ntawd, ces lawv txawm tias, Ub, Maiv Xis mas yog ib tug neeg loj muaj tes taw muaj nqaij ho zoo nkauj thiab, ces ho muaj suab nrov npe thiab ces cia peb mus tham Maiv Xis rau koj xwb os, rau peb tus tub xwb, tsis tham yuav mus nrhiav lwm lub zos li no. Ces lawv tuaj txog lub zos ntawd na, lub zos Maiv Xis nyob na. Ces Maiv Xis tus hluas nraug Kuam txawm hais tias, Kuv tus tij laug yuav lawm ces koj ua siab ntev na, Maiv Xis, koj ua siab ntev, hli puav wb mam yuav es kuv niam thiab kuv txiv lawv tsis pub kuv yuav lawm ces ho yog tus tij laug kiag ces cia ncua tso no. Ces thiaj muab ncua, thiaj li muab ncua ces ua cas Maiv Xis tus txiv txawm tuaj, ces tuaj pom Maiv Xis ces lawv txawm nyiam nyiam Maiv Xis ces lawv txawm cia li los yuav Maiv Xis lauj. Lawv cia li los yuav Maiv Xis ces Maiv Xis tsis nyiam tsis yuav ces lawv ces muab Maiv Xis uas cab lawm no na, muab Maiv Xis cab mus yuav zij mus yuav lawm ces no Maiv Xis tsis nyiam kiag li ces Maiv Xis niam thiab Maiv Xis txiv los yeej hais tias tsis pub yuav no. Lawv cov Hmoob Xyooj ntawd ces Maiv Xis niam thiab Maiv Xis txiv tsis nyiam tsis yuav tsis pub yuav, es kom Maiv Xis cia li rov qab no ces nim no Maiv Xis txawm hais tias Maiv Xis tsis yuav thiab no ces Maiv Xis quaj quaj tas zog li thiab na, ces Maiv Xis nco nco Maiv Xis tus hluas nraug ces nim no lawv txawm lav lav thov thov pe pe hais tias lawv yeej hlub ib txhiab mus rau ib txhis xwb no ces o, Kuam los Kuam nco nco thiab lauj. Kuam txawm nco nco ces Kuam txawm tuaj zov zos ces Kuam yeej hais tias hnub twg yog koj nim no lawv tsis yuav koj es lawv muab koj nrauj kiag rov qab thim kiag rov qab los ces kuv tuaj yuav kiag koj xwb es kuv nco koj dhau heev los Maiv Xis, es yuav ua cas wb thiaj rov qab tau nyob ua ke, nyob ua ke noj ua ke, es koj nim yuav mus ua nyab es koj nim muab kuv tso pov tseg es kuv yuav ua cas nco koj mus txog thaum twg no na. Ces Kuam quaj quaj tas zog ces Maiv Xis los Maiv Xis nco nco Maiv Xis quaj quaj thiab lauj. Ces thib no ces Maiv Xis nco nco ces Maiv Xis quaj quaj Kuam thiab ces lawv txawm cia li lav lav ces lawv tuaj pe pe ces ua li cas los tsis tau li lauj. Ces cia li muab tshoob muab kos tag rau ces no Maiv Xis cia li los ua neej li, Kuam yeej tsis yuav poj niam li na. Kuam yeej tseem nyob tos Maiv Xis nkaus xwb ces nyob nyob hnub thiab hnub, hli thiab hli, xyoo thiab xyoo los Maiv Xis tsis rov qab los li lawm lauj. Ces nyob nyob ces Kuam thiaj li mus yuav Kuam tus poj niam na. Kuam thiaj yuav mus yuav Kuam tus poj niam ces Maiv Xis los Maiv Xis niag txiv no los Maiv Xis tsis tau tham li thiab lauj. Ces li cia li tuaj deb deb tuaj txog ces cia li tuaj pom ces cia li tuaj yuav tuaj muab zij lawm xwb ces Maiv Xis los Maiv Xis nco nco Kuam ua hnub ua hmo li na. Ces yeej tsis xav mus ua lub neej kiag los yog tej laus muab tag muab tshoob muab kos tag li lawm ces Maiv Xis thiaj lam mus nyob nyob ces Kuam nco nco ces Kuam ib siab mus yuav poj niam na. Kuam ib siab mus yuav poj niam ces thaum Kuam thiab Maiv Xis nkawd ua nkauj ua nraug mas Kuam tuaj ces Kuam tuaj pw nram Kuam tus niam ntxawm lawv xwb no na. Ces Maiv Xis mas Maiv Xis pw pem tsev no xwb tab sis Kuam pw nram Kuam tus niam ntxawm xwb ces nim no ua ciav txawm muab Maiv Xis yuav lawm ces Kuam ua ib siab ces lub zos ntawd ces Kuam cia li tsis kam tuaj. Kuam cia li tsis kam tuaj rau ntawm Maiv Xis lawv koog tsev ntawd li lawm ces Kuam mus nyob Kuam ib qho, ces Maiv Xis nyob Maiv Xis mus rau ib lub zos ces sib sib nco ces koj yeej noog rawv kuv moo kuv yeej noog rawv koj moo los txog niaj hnub no na, los tau 30 tawm lub xyoo twb muaj 40 xyoo no. Kuam ces Kuam yog txiv neej es Kuam mus ces Kuam hlub Kuam tus poj niam ces Kuam yeej hlub los txog niaj hnub no na. Kuam yeej tseem muaj nyab ho Maiv Xis ces Maiv Xis los ua neej ces Maiv Xis tus txij tus nkawm yeej tsis tau tham Maiv Xis na, yeej tsis tau tham ces cia li cov laus cia li nyiam ces cia li muab Maiv Xis zij rau nim no Maiv Xis tus txiv lawm xwb ces Maiv Xis tus txiv lub siab tsis tuag rau Maiv Xis li na. Ces niaj hnub mus ua plees ua yi, niaj hnub mus tham hluas nkauj rau ub rau no, ces nyob nyob ces muaj ib hnub ces Maiv Xis tus txiv txawm hais tias Maiv Xis tus txiv tsis kam yuav Maiv Xis lawm ces nws cas tsis yog tus sib tham es sib swm es sib daj sib deev sib tham puag thaum me los mus, ces tsis yog nws tus ces nws yuav mus nrhiav ib tug yog nws tus nws xaiv no ces o, nws cia li muab Maiv Xis tso tseg. Maiv Xis twb los yug muaj tub muaj ntxhais tag, twb ua neej laus tag, txog nrab neej lawm na. Ces Maiv Xis tus txiv cia li fav siab, cia li pauv siab pauv ntsws ces cia li tsis kam hlub Maiv Xis os ib tsoom phooj ywg. Ces cia li muab Maiv Xis tso tseg ces Maiv Xis hais npaum twg los tsis tau, Maiv Xis quaj thov los nws tsis kam. Nws hais tias nws yuav mus nrhiav tus raws nws siab nyiam nws lub siab ntshaw no no. Ces ib tsoom phooj ywg, ces no tus txiv txawm khiav lawm ces tus txiv txawm tsis kam yuav Maiv Xis na. Ces Maiv Xis txawm nyob, ces Maiv Xis dai Maiv Xis tej tub tej ntxhais tej tub tej ki os. Maiv Xis ua neej laus tag li no ces Maiv Xis tsis mus qhov twg lawm ces Kuam nyob nyob lauj, Kuam nyob nyob ces Kuam mus ua neej Kuam laus tag ces teb chaws hais nroo ntws ces Kuam txawm hnov ces Kuam txawm hais tias, Ob, kuv tus me qub swm nkauj, qub swm nraug ib txwm tham puag thaum me me es nim sib tham koom zej koom zos nyob ua ke, ib tug nyob tsis deb ib tug xwb. Nim no sib nrauj tag lawm ces tsis muaj neej lawm ces cia kuv mam li mus nrhiav seb mus tham seb puas yuav tau no ces niaj hnub no ces Kuam txawm niaj hnub tuaj mus nug Maiv Xis moo thiab os ib tsoom phooj ywg. Tab sis mas Kuam muaj Kuam neej khov kho, Kuam muaj Kuam cuab Kuam yig ces tsuas yog hais tias sib ntsib ces tsuas yog hais tias muab ob lub qhov muag sib ntsia xwb. Maiv Xis mas Maiv Xis tsis muaj txiv lawm, Maiv Xis mas tham los yeej tau, tab sis Kuam ces Kuam muaj nyab ces nim no Kuam tsis zoo hais txoj twg li na. Ces Kuam los Kuam yeej nco nco Maiv Xis, Maiv Xis los Maiv Xis yeej nco nco Kuam li thiab os ib tsoom phooj ywg. Es peb niam ua neeg nyob hauv lub ntiaj teb no, kev nkauj kev nraug es tsis sib tau, es tsis yog txij yog nkawm es tus tav los tsis sib dhos ces zoo li Maiv Xis thiab Kuam nkawd na. Niaj hnub no ces koj muaj koj cuab koj yig, koj muaj koj tub koj ki, koj ntxhais koj vauv, ces koj laus tag kuv niam laus tag es xav txog thaum lub neej txawm hluas ces nim no txawm me me ua nkauj ua nraug nyob ua ke ces li npau suav ces Maiv Xis nco nco Kuam kawg os, tsis zoo ua txoj twg, tsis zoo hais txoj twg lawm xwb os ib tsoom phooj ywg. Zaj neej neeg no yog raug rau tus twg no ces tsis txhob xav ntau yam es neb txhob sib ceg na. Neb lub neej txawm khov kho es neb muaj txij muaj nkawm es neb txawm nyob khov kho, neb txhob sib ceg sib ntaus rau nim no Maiv Xis zaj neej neeg no na. Zaj neej neeg no ces yog Maiv Xis muab tuaj rau kuv hais os, es kuv yog neeg nkauj huab cua nim no tso rau saum nruab ntug ces kuv Maiv Vaj luag thov txog ces kuv yuav tau hais no ib tsoom phooj ywg, ces kuv yuav tau muab nws zaj neej neeg coj los piav. Nej txhob sau ntawv cem kuv thiab, nej tsis txhob sau ntawv cem Maiv Xis os. Maiv Xis lub neej puas tag es Maiv Xis twb tsis muaj txij muaj nkawm es Maiv Xis lam muab rau kuv coj los hais ua neej neeg tso rau saum no. Txawm koj Maiv Xis tus hluas nraug hnov los tsuas yog hnov rau saum huab cua, nws nyab hnov los hnov rau saud xwb es tus txij tus nkawm ces koj twb tau lawm. Nim no Maiv Xis ces tsuas yog nco thaum hluas ib vuag dhau plaws xwb ces nim no Maiv Xis tus txij tus nkawm twb tsis hlub Maiv Xis ces Maiv Xis lub neej twb puas tag lawm os kuv ib tsoom phooj ywg. Es peb ua neeg nyob es thov kom sib sib hlub na, es thov kom sib sib hlub es no sib tham tau lawm ces kom sib yuav, tsis txhob hais tias koj muab kuv tso tseg kuv muab koj tso tseg es laus tag li no es muaj 40 twb nto 40 xyoo 30 tawm xyoo no es lub neej mus tsis kawg es lub neej nim nyob khuam ntab khuam ntuv es tsis tsim nyog qhov uas nim no Maiv Xis tus txiv los txeeb Maiv Xis ntawm tus hluas nraug mus li os. No Maiv Xis hais tias hnub niag uas nim no lawv los hais ntawd ces Maiv Xis tsis kam yuav kiag ces muab Maiv Xis zij lawm ces Maiv Xis quaj quaj tas zog es Maiv Xis niam thiab Maiv Xis txiv los twb tsis pub Maiv Xis yuav thiab yuav kom thim rov qab xwb. Es tsam ib ntsis tsis tau sib tham ces ua neej tsis kawg paus kawg ntsis tsis hlub no ces no Maiv Xis tus txiv lawv tsev neeg nim lav lav pe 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 hais tias lawv yuav hlub lawv yuav hais kom tau lawv tus tub xwb es kom cia li muab xwb no ces no Maiv Xis niam thiab Maiv Xis txiv thiab cov coj thiaj hais tias yog li ntawd ces lav npaum li no ces cia muab ne. Thiaj li muab kiag rau lawv lawm ces Maiv Xis niam los ua neej laus tag li no es niam muaj tub muaj ntxhais, niam muaj nim no ntxhais muaj vauv es niam tsis muaj lub chaw nyob, niam tsis muaj tus txiv los nrog khwv noj khwv haus. Maiv Xis niam quaj quaj lub kua muag sib laws ib tsoom phooj ywg, es Maiv Xis khuv khuv xim Maiv Xis tus hluas nraug. Maiv Xis tus hluas nraug los khuv khuv xim, Maiv xis kawg thiab ces nyob nyob ces sib ntsib ces sib tham ib nyuag pliag li npau suav xwb es koj muaj koj poj niam es koj tseem nco koj yuav koj los yeej tsis tau os. Maiv Xis hais li ntawd na, es tsuas yog sib tham li npau suav es sib ntsib ib vuag li npau suav thaum lub neej thaum hluas xwb ces tsam no nyias laus nyias tas es koj nyob es koj txij hlub hlub koj tus txij tus nkawm es koj yog tus muaj hmoo es koj niam mus yuav tau koj txij koj nkawm ces koj hlub hlub koj tus uas mog, es kuv ces kuv tsis muaj hmoo ces kuv tus txij tus nkawm tuaj yuav tau kuv. Maiv Xis ces nim no Maiv Xis yuav laus tsis laus yuav hluas tsis hluas ces nrab neej xwb ces Maiv Xis nyob li nim no lub tshob es ntab yuj yees saum nplaim dej xwb es xyov yuav ntxeev tog twg los twb tsis paub ces Maiv Xis tsis mus ua neej lawm es Maiv Xis yuav zov Maiv Xis tub Maiv Xis kiv no, es Maiv Xis kom kuv hais zaj neej neeg no tuaj rau Maiv Xis tso rau saum huab cua, yog Maiv Xis ntiag tug no na. Kuv ib tsoom phooj ywg es peb niam ua neej rau lub ntiaj teb no es kev nkauj kev nraug tsis sib tau lawm ces yeej nco nco mus txog rau thaum uas laus kiag li na. Yog cov tsis sib tham ces tsis sib hlub es tsis sib nyob ua ke noj ua ke li tej nus muag los yog tsev neeg ces kuj tsis nco thiab os. Cov uas sib sib tham es sib sib hlub es nyob ua ke li yus tsev neeg kiag ces sib sib nco ib tsoom phooj ywg es yog yus los tau yus tus txij tus nkawm es hlub hlub yus ces tsis luaj twg, es yus niam los tau yus tus txij nkawm tsis hlub yus es niam ib los los cem, ob los los cem, es peb los los ntaus, plaub los los cem xwb ces laj laj ua neej es laj laj mus ua neej ib hnub dhau ib hmo, ib hmo mus dhau ib hnub, ib hlis mus rau ib xyoos es laj laj ua neej mus txog thaum laus ces nim no lub neej thiaj khuam ntab khuam ntuv li Maiv Xis no na ib tsoom phooj ywg na. Es tsam no ces nej sib sib hlub es nej sib sib nyiam es tsis txhob tos tej laus xaiv os, tsis txhob tos tej laus xaiv li Maiv Xis thiab Maiv Xis tus txiv na. Maiv Xis tus txiv thiab Maiv Xis lawv ces yog tej laus xaiv tej laus nyiam tej laus yuav xwb ces tej tub tej ki tsis sib nyiam ces thiaj ua neej tsis kawg paus kawg ntsis os kuv ib tsoom phooj ywg. No tham li no rau nej na, tus twg lub neej tsis zoo li Maiv Xis lub ces tsis paub txoj kev kho siab, nws tsis paub txoj kev sib nco, es cas yus tus tsis hlub yus, es cas yus tus me hluas nraug kuam es nws lub neej niam nyob khov kho, es niam hlub nws niam nyiam nws ces nws muaj neej khov kho. Maiv Xis ces Maiv Xis niam pog txiv yawg nyiam Maiv Xis xwb es tuaj zij tuaj yuav Maiv Xis xwb ces luag yeej muaj luag ib nplooj siab nyob zais nim no rawv tsis qhia Maiv Xis ces luag nyas nrhw mus hlub lwm tus es mus tham lwm tus xwb es ua neej thiaj tsis kawg paus kawg ntsis os. Maiv Xis kom kuv hais Maiv Xis zaj neej neeg no rau saum huab cua no es nej tus twg hnov es nej tsis txhob sau ntawv cem kuv hais tias cas kuv Maiv Vaj es niam txawm txawj tham ub tham no es yuav tham tej neej neeg no na, es nej txhob xav li ntawd os. Nej twb tsis yog tus yuav Maiv Xis lawm ces Maiv Xis chim chim siab Maiv Xis lub neej puas tag ces Maiv Xis yuav kom kuv Maiv Vaj hais Maiv Xis tshooj nim no neej neeg no rau saum huab cua ces hnub no kuv thiaj li muab coj los hais na kuv ib tsoom phooj ywg tsoom niam tsoom txiv, tsoom kwv tsoom tij viv ncaus nyob rau saum huab cua, nej pab nias tswb thiab pab tiv tas Maiv Vaj na. Es nim no Maiv Xis ces no laus nkag nkuj nkoos lawm thiab na, ib nrab neej lawm ces yuav hluas tsis hluas yuav laus tsis laus ces txawm tham tus twg yuav tus twg los yuav tsis muaj leej twg yuav lawm thiab ces Maiv Xis chim chim siab ces Maiv Xis thiaj hais tias kom muab ua neej neeg hais rau Maiv Xis zaj yus nim no zaj dab neeg no rau Maiv Xis os kuv ib tsoom phooj ywg. Es zaj neej neeg no ces tuaj ntawm Maiv Xis tuaj na. Es no tsoom niam tsoom txiv es los mus rau tej maum phauj yawg laus es kuam niam kuam txiv los rau kuam tej kwv tej tij nej hnov ces nej tsis txhob nim no sau ntawv phem rau kuv tshooj YouTube thiab nej tsis txhob sib ceg sib ntaus na kuam thiab kuam nyab na. Es kuv tsuas yog piav zoo zoo li no tso rau saum huab cua xwb os. Neb twb muaj neej neb neej khov kho lawm ces neb sib sib hlub ces qhov no yog qhov zoo tshaj li na. Os Maiv Xis ces Maiv Xis chim chim siab ces Maiv Xis tsis muaj neej ces Maiv Xis thiaj kom kuv muab piav Maiv Xis nim nco nco Maiv Xis tus me hluas nraug kuam los txog niaj hnub no na, es thiaj li muab ua zaj neej neeg piav tso rau saum huab cua tuaj rau ib tsoom phooj ywg tej niam tej txiv sawv daws hnov es kuv Maiv Vaj los tsis txawj hais thiab ces lam muab hais lus ua paj paws li no tuaj rau saum huab cua xwb es nej ho nrog hnov ho nrog tiv tas thiab. Muaj ib txhia ces cov laus li peb cov no na thiab tseem laus zog no ces yeej yog tej laus sib nyiam es tej laus muab sib qhaib tej laus muab sib yuam xwb ces tej ntxhais tej nim no tub tsis sib nyiam los tej laus sib nyiam lawm ces ua neej txog tog ces yeej sib sib ceg hais tias koj es koj yeej tsis yog tus kuv nyiam tsis yog tus kuv xaiv es yog tej niam tej txiv kom yuav xwb ces kuv thiaj li yuav tau yuav yuam kev lawm xwb no ces thov kom nej tsis txhob hais lo lus no na. Kuv ib tsoom phooj ywg tej niam tej txiv nyiam los koj twb nyiam thiab thiaj yuav tau ne, es tsam no es no koj tsis xav yuav ces koj hais ub hais no, es nej cov txiv neej ces nej mus ces nej mus yuav tau. Peb cov poj niam ces peb tsis yog tus mus xaiv ces peb nyob hauv vaj hauv tsev tu me tub me nyuam xwb ces peb lub neej los puas tag laus tag ces yuav mus los mus tsis tau, yuav nyob los tsis muaj neej tsis muaj txij muaj nkawm, ntaus thawj es qhov hnyav tsis muaj tus mus nrog ua, muaj mob muaj nkeeg tsis muaj tus mus saib yaig ua neeb ua yaig. Kev khwv nyiaj los peb poj niam ces peb lub zog tab tab ces peb khwv tsis tau thiab ces ib puas yam tsav ces peb cov poj niam yog cov swb tag nrho. Ib tsoom phooj ywg es nej yuav nej tus txij tus nkawm lawm ces thov kom nej sib sib hlub es tus niag dab tuag tus phem los yog nej tsis yeem ces txhob yuav thaum lub hauv paus na. Yog yam li lub ncuav es muab sib lo lawm na, muab sib lo lawm ces tseem muab sib tev los ib lub yuav nyias ib lub yuav tuab es yuav zij doj zij de yuav nplaum rau ub rau no na. Ces xyuas zoo zoo tej niam tej txiv tseem kom yuav los yog yus tsis sib nyiam ces yus tsis txhob yuav es ua neej thiaj tsis lwj lwj siab li Maiv Xis os ib tsoom phooj ywg. Es kuv Maiv Vaj ces yeej xav hais tias yog nyob li thaum hluas na es Maiv Xis tus hluas nraug nim khuv khuv xim Maiv Xis nco nco Maiv Xis es tsis yuav, yog tsis yuav kiag thaum ntawd ces nim no Maiv Xis twb tsis tau kev txom nyem es twb tsis nyob khuam ntab khuam ntuv li no. Ib tsoom phooj ywg, tsam no ces Maiv Xis nim yuav tuag los tuag tsis tau, Maiv Xis nyob nrog huab nrog cua es nrog tej me tub me nyuam xwb es ib hnub es quaj ib ob zaug twb tsis tsaus ntuj los yeej tsis muaj leej twg paub os kuv ib tsoom phooj ywg. Ces ntshe nws muab xav khwv nyuaj dhau no tas nws lub neej tiam no es nws tau kev txom nyem ces nws tsis muaj cuab muaj yig ces nws lub neej puas tag. Yog vim tej niam tej txiv es pheej kom sib yuav es yuav thiaj li khuam ntab khuam ntuv li no no ces nws nco nco nws tus me qub swm nraug es ib txhiab ib txhis es nkawd sib tham puag thaum me me los mus no na ces cua daj cua dub loj loj lawm thiab ces nag yuav los tam sim no na, ces twb poob poob nag lawm ces kuv Maiv Vaj tuaj hais pem no xwb ces sib ntsib dua ib tsoom phooj ywg es nej ho pab nias tswb thiab tiv tas Maiv Vaj tshooj YouTube es muaj neej neeg li cas lawv muab tuaj ces Maiv Vaj yuav hais neej neeg rau nej mloog es los yog los ho yuav, los tsis yog los muab tso nrog huab nrog cua mus kom tas, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom es txhob sau ntawv cem Maiv Vaj na. Es Maiv Vaj hais lo lus zoo, Maiv Vaj niag ruam ruam ces Maiv Vaj hais tas li os qhov uas lawv piav xwb ces tham li no xwb os kuv ib tsoom phooj ywg nyob rau saum huab cua na, lwm hnub peb mam ho sib ntsib dua os.